Ah, den mintak pitih ka Uda, ndak mau Uda magiah. Kalau nak nio Uda pai ndak lah Da. Aden se lah samo anak-anak tu pai, lai rami, tetangga-tetangga pai, lai ka bisa mancaliak anak. Ndak mau Uda doh. Tu kini den mintak peraun ka Uda lai, masalahnyo anak ketek-ketek Da bacarito ka anak wak, basonyo peraun ka pantai, pai ka kebun binatang, nan anak wak dak pai doh, itu carito kawan e sabalik. Nan Uda silenga pakak, ndak ibo Uda mancaliak anak. Eh, baoklah kami peraun lah, salahnyo kok ka Bukittinggi ten, mancaliak baruak ge, mancaliak cigak ge ka kian. Ha, itu ka caliak kebun binatang tu. Itu nan ka dicaliak, ka situ caliak cigak, caliak baruak. Ado nyo cigak tu. Ma ado Da siko, Uda cigak nyo. Lah bosan den mancaliak Da. Pokok kini den ndak mau tahu doh nak. Sudah karajo den ko, mandi wak lai wak barangkek ka Bukittinggi hari ko juo. Lah, ndak pakai ndak, ndak pakai ndak bisa, ndak pakai alasan, gas. Lapangan pacu kudo tu nyo lah. Lapangan pacu kudo, nan ka den caliak situ kudo ka jamban, den caliak situ dek Da, mangecek se Da mah. Pokok nak, den ndak mau tahu doh, ado ndak ado pitih Da wak barangkek. Ndak tahu den. Tinggi. Tinggi, pokoknyo Da harus pai. Lai ado pitih? Kan ado kecek, ndak ado pitih den. Ndak ado pitih, barangkek kini ka rumah mak Da. Pinjam pitih ka mak Da lah. Pokoknyo awak harus peraun kini, den ndak mau tahu, den harus peraun kini. Urang peraun, aden harus peraun lo. Lamo na manuang, tagak lah lai. Yo, den manunggu aia kah? Pokok nak, pokoknyo, oi, pai ka rumah mak Da, pinjam pitih untuak pai raun mambao anak-anak, harus dapek, den ndak mau tahu, harus dapek, lai mangarati? Ndak, lai mangarati? Ndak, lai pai ndak? Pai. Lai, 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 lai. Kompor tu tabaka kah? Angui aia tu. Kompor tu memang tabaka Da, kalau masak tu memang tabaka kompor Da, lai jaleh dek Da. Tu guno kompor untuak mambaka. Banyak lah carito. Pokok Da pai tampek amak Da kini, den ndak jaleh dek den, pitih harus dapek. Da kakan, da kali-kalian se lah, bara pitih untuak pai baraun tigo anak lah, salasai. Nah, lah mah. Buek kopi den lah. Sudah ni ngopi lu baru pai. Pokok den ndak mau tahu doh, aden harus peraun japuik pitih. Siram muncuang angek dek kau. Eh, den bae je sarok ko beko lai. Lah, den ndak mau tahu doh. Baok peraun anak bini, ado ndak ado pitih harus gas barangkek, ndak manarimo alasan den doh.